sobie słoń, wielki jak słoń. Zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń, lecz straszny był zapomniarski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe, i kły z prawdziwej kości słoniowej, i trąbę, którą wspaniale kręcił. Wszystko słoniowe oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoni na karty na 3:30. Przychodzą, ryczą: dzień dobry, kolego! Nikt nie odpowiada. Nie ma Trąbalskiego. Zapomniał. Wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał. Nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i szyczą słoninkę. Bardzo kocha te swoje słonięta, ale ich imion nie pamięta. Synek nazywa się Biały Ząbek, a ojciec woła: Trąbek, Bąbek. Córeczce na imię po prostu Kachna, a ojciec woła: Grubachna, wielgatna. Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli. Tomasz Trąbalski i mówi: jestem Tobiasz Bimbalski. Żonę ma taką, jakby 6 żon miał. Imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada: idź do doktora, niechaj cię zbada. Niech cię wyleczy na stare lata. Więc zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca i do rejenta. I wszędzie mówił, że nie pamięta. Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem. Może ktoś z panów wie, czego chciałem? Błąka się, krąży i jest coraz później, aż do kowala trafił. Do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał. Przypomniał sobie to, co zapomniał. Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zadział do gardła, nazał do ucha, potem opłukał młotem Trąbalskim i mówi: wiem już, panie Trąbalski, co żeń na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobisz supełek i chlusz go wodą. Sekundy trwało i supeł związał trąbę wspaniałą. Będę pojechał, Tomasz do domu, żona szyk! Co to? Nie mów nikomu, co za pamięci. O czym? No chciałem. Co chciałeś? Nie wiem. Już zapomniałem.